Once again, se bohut technical problem age Facebook-ot. Te bar bar hinamai je live-ot ebar hinamai chesta gorongor. Te siyan hinamai failure oye, te agedi hinamai live di no parongor. Hopefully ikke hinamai live di parim. Te bijettun duri hinamai ei problem an hinamai specifically ejer. Te ecche mui je live program an hinamai dibar elung, tumi bekkune hobor po. Se live program olode simple. Bohut Chakmar moddhe, Chakma une hinamai hi hobo, eke oporor biruddhe, organization-or biruddhe, activist-unor biruddhe hinamai complaint file gotton. Te Arunachalor manuchunor monot je ekkan hinamai proshno jagi age, siyan olode hi te manye false complaint guri guri thebak, authorities-uno idu jebak, te authorities-uno jodi hinamai appropriately deal no guri, no guri, siyenore dismiss no guri, no guri, jodi siyenir basis-e, se false complaint-or basis-e proceed goron, te sekke hi Chakmaunor hono upai nei na, Chakmaune hi completely nirupai nei na. Te siyan ugure ecche je legal position age, mui se jinissan hinamai ecche explain guribatte jangor. First je explain an guri, situation an explain guribatte jangor, siyan olode Modokkonala case an. Tumi hobor po, noi jon manye 90 jon Chakmar biruddhe complaint file gojjon. Te se complaint an file gojjon de, uyen hoyon de, Chakma je 90 jonor biruddhe tara je complaint an gojjon, siyan olode, siyan olakke illegal immigrants. Te se illegal immigrants complaint an goranar poredi tara Deputy Commissioner, Arunachal Pradesh Student Union, AAPSU, Chief Secretary sidu padi don. Te siyano ugure action nibatte Gaonbura Council-o idu jeyon. Te Gaonbura Council-e je action an hinamai loye, siyan do aro besi lajor bepar. Karon tara jiune complaint file gojjon, siuno biruddhe action no ninani, borong hinamai tarare aro bahaba de para guri tarar je allegation ani age, siyeni ugure investigation gora gojjon. Te se poredi ekkan meeting olo Modokkonalat. Te Modokkonalat hinamai je gaonbura uni agon, tara ekkan hinamai solidarity meeting dakkon. Siyot adongo manuchune elak, te Chakma Hajong Elders Forum, Chakma Hajong Rights Alliance-or manuj siyot represent gojjon. Te siyot jiune represent gojjon, suno jiyede, goto ei major 15 tarik aro hinamai je manuchune initially 90 jona biruddhe illegal immigrant hone oi Chakma unore, nijo Chakma unor biruddhe complain gojjon, siune CHAP ba sara neta un, Chakma Hajong Rights Alliance neta unor biruddhe complain gojjon. Te je peaceful meeting an oye, je siyot hinamai manuchunore hinamai jiune no jon manye complain donnoi, siyanor proti regret prokash gora oye, ebong regret prokash gorana poredi je Gaonbura Council-o neta uni agon, tarar proti hinamai hi hobo ekkan regret express gora oye. Te ikke question an je jinissan Chakma uno monot uder, siyan olode te hi ei je complaint an gojjon doi 90 jona biruddhe, te se poredi Chakma Hajong Rights Alliance-or je neta un agon, tara biruddhe EAC idu jeinei je hina complaint gojjon doi. Te Chakma unottun hi hissu guribar nei ar? Ei je no jon manuj ebong tarar picchedi je chapter un agon, jiune hinamai sidiani ligi dedon, je habidangune hinamai ligi dedon, te siuno biruddhe hi hono action loi pare na no loi pare? Te mui ei se bishoy loi icche je hinamai presentation an age, siyan ugure hobar sangor. Te jara no jon manuj agon, jiune AAPSU, Deputy Commissioner plus Chief Secretary idu sunyon, ebong jiune ei dhoronor false complaint goron, tarattun icche mui je presentation an dongor, siyen dole dale sunana uchit. Hitte law bo hobor no pang, hoine hoi tui jodi hono ekkan aingoto bhabe oporad goros, siyen honodin ekkan excuse oi no pare, bile mui law an hoi no parong, te senotte hinamai more maaf goriss, siyen no obo. Te Bharotot ebong every civilized country Penal Code, ebong se Penal Code-to hinamai enforce guribatte Criminal Procedure Code age, ebong onnanno dejot o age. Te ikke hi manye false complaint gorle hono action loi no pare? Tumi hoyto hobor no po. Protiti step-e, from the time jekkettun dhuri tui false complaint guribe, sekkettun dhuri court-or judgment ona porjonto, every step-ot jibe false complaint guribo, jibe false information dibo authorities-une idu, authorities-une tara nijor je ekkan sovereign power age, siyanore use guriba. Te siyanor basis-e jodi hono ekkan action authorities ba court-e nejai de oi, siyot kintu hinamai punishment dibar, process suru guribar odhikar age ebong ainot hinamai proman, mane se jinissan hinamai hi hobo, provide gora oi. Tumi jara newspaper poro, usually jini potrikat reported oi, siyeni olode bile iggo mile areggo moddor biruddhe false sexual assault ba rape case lageye. Tumi potrikat Google-ot thageso, ebong Google-ot thagile peba je hinamai court-e on its own motion, mane tar icche onujayi court-e se manuchchune jiyune false complaint file gore, siyune biruddhe hinamai action suru gocche. Te different stage of proceedings, jekkettun dhuri tui complaint an file guribe, sekkettun dhuri ekkan punishment ejana porjonto ba ekkan conclusion court-ot ejana porjonto, every step-ot je false case gorle ba false information dile siyen punishable oi, siyen mui explain no gorim. Mui just bana ekkan explain guribar sang, jiyen jara Arunachalot hinamai hi hobo ekkore mane obbej banei peleyon bile hinamai false case, you know, complaint guribatte, mane ekkan hinamai hi hobo danda oise goi. Se jinissanore ekka bujei dibatte. Te tumi jehetu lega pora paro ebong tomar ser hittedi se habi lingun noi, jiune ligi dedon, tumi ekkan suno. Section 182 Indian Penal Code ka purisi. Section 182 Penal Code-ot hi age? Te Section 182 Penal Code-e hoide, false information with intent to cause public servant to use his lawful power to the injury of another person. Te se lega agede, whoever gives to any public servant any information which he knows or believes to be false, intending thereby to cause or knowing it to be likely that he will thereby cause such public servant, te siyot number of hinamai action hinamai age, jiyano biruddhe iye guri. Te iyanor ortho hi? Iyanor ortho olode simple. Hi hojone hobor pan je information an iggo sorkari officer, public servant-ore diya obo, ebong se public servant-ore, servant-o se false case-ano basis-e action lonei loi areggo manjor injury o poribo, guribo, te sibe biruddhe prosecution hinamai obo, ebong se prosecution-anot hinamai punishment hinamai 6 months ba se uguredi oi pare. Te mui ikke se jinissan bujei dongor. Ekkan case olode Modokkhanalat je no jon manye complain gojjon 90 jono biruddhe, tara hoyonne siun illegal immigrant. Je sobdobo illegal immigrant tumi use gojjo, siyan absolutely false. Ebong siyan false tomar nijor complain-or basis-e. Tumi siyot 90 jona manuj do hobor peye ba hobor no peye guri tumi dode ei manuchun Subansirittun ecchon. Subansirittun judi ikko Papum Pare district-ottun judi ikko manuj Changlang district-ot ejede oi, sibe hono illegal immigrant noi. Illegal immigrant precisely define gojje age Citizenship Amendment Act 2003-t. Je manuccho bidesottun passport sara somoy ogi, sibe illegal immigrant. Ekkan dejottun ar, mane ekko prodesottun arekko prodesot, ba within the same prodesh, ekko district-ottun arekko district-ot jana hono illegal immigrant noi. Te tumi je ei noi jone complain guri guri ekkore pallor, illegal immigrant, illegal immigrant. Mui hongotte siun hono Bangladeshi noi, siun hono Pakistani noi. Tara mone hole hinamai Subansirittun ettok, mone hole Debanottun ettok, mone hole Dayanottun ettok. They are citizen of the country. Te tumi je allegation lagiyo ei manuchun illegal immigrant, siyen tumi hobor po tara illegal immigrant noi de, tara siyen false. 90 jon manjottun ikko manje jodi proof guri pare de oi, te hinamai illegal immigrant noi, te hono onno hono dejottun noi ese. Sale ei je tumi noi jon manje complain gojjo, tomar hinamai osubide age. Tumi ekkan song baji agode, tomar injury noi hitte. Injury noi hine. Injury mane olode jekke authorities-une process gollak, te verify gollak, verify gurinei guri manuccho harass oi proof olo, te bile hinamai hi hobo, illegal immigrant noi, ei dejor manuj, sekke hintu tomar no jonor hinamai hal hada age. Te ei je ekka ole false complaint gorogoi, Chakmaun ek dagi agode, mane edok sahos oyo, te tumi hinamai ain kanun no bujje guri goro. Te senotte hote tumi je complaint an gojjo, illegal immigrant. Se illegal immigrant sobdo boyoi ronge, te tumi nijei duo, se manuchun hon jagattun eccho. Assuming siyan hinamai correct, tumi je information ani duo. Still tumi hinamai prosecute obade, haron tumi false information dode. They are not illegal immigrant. Tara hono Bangladesh-ottun noi. Tara hono Burma-ttun noi, China-ttun noi, Pakistan-ottun noi, Bhutan-ottun noi. Te illegal immigrant tui hene proof guribe? Tomar complaint ani tumi so. Te siyan do gelo goi. Te siyan ekkan complain goro. You are lucky je tomar complain-or basis-e ekhono porjonto ADC, DC, EAC, AAPSU ba hinamai, AAPSU do haje outside authority, tara noi. Chief Secretary-e hinamai hi hobo, ei problem iyan mane hinamai hi hobo, hono ekkan action initiate no gore. Tara jodi initiate goron de oi, ei 90 jon manye goda Chakma somajcho baje batte, jiune false complaint gojjon, tarare hina prosecute gotte baddo obakke. Te senotte penal code, judicial system, justice system hobor no peye guri bana false case no gojjon. Siyan olode absolutely false complaint. Second false complaint hi gojjo? Second false complaint gojjo de olode Chakma Hajong Elders Forum-o biruddhe tumi EAC idu jene je 15 tarik complaint gojjo. Te siyan do hono hinamai hono peace and tranquility violate gotton, gojjon. Hon dokke guri peace and tranquility violate gojjon? Meeting an oi jiyegoi. Meeting an ojanar poredi manuchchune firi ecchon noi. Siyot tumi hono present oi no ela. Siyot jiggun manuj elak hinamai siune hinamai dole dale suni suna jiyon doi. Hile jodi witness or question elakke ejede oi, jiduggun manuj modokkon ela gaonburo une hinamai dagi dugai icchon. Tara hobakke siyot do hono haro maramari noi, siyot bhasan de oye, hoye de hinamai jiune false complaint gojjon, siune ama manuj. Hi? Te e siyot jene je hinamai tumi aro false complaint gojjon, tumi gojjon. Te senotte hille jodi EAC se besi jodi initiate gore de oi, ei je hinamai jiuno biruddhe, CHAP-or hinamai president, general secretary, onnanno neta uno biruddhe tumi je complaint gojjo, tarar odhikar agede jiune complaint gojjon siunore prosecute guribar. Ebong mor daitto agede olode tarare all help dena tomare prosecute guribar. Te senotte I want to be very clear. Chakma une ekka ole authorities-o idu jene je sam sagiri gurinei goi, modu bodol ikko nidi nidi, indi undi guri gurai complaint file gorogoi. Don't do that. Haron iyen jodi hinamai limit cross oide oi, sekke we shall start. Te tumi jodi ama manuchunore, Chakma Hajong Rights Alliance-or manuchunore, Chakma Hajong Elders Forum, jibe Chakma Hajong Rights Alliance-or ikko constituent, ta tumi jodi hinamai ase manuchunore prosecute goro, te ami hi ologite dong? Ami hi ologite dong? Amar hi ekkan daitto nei? Chakma jadotte daitto age. Ar ami jodi sarat jara agon, sefot jara agon, ami jodi amar nijore hinamai protect guri no pari de toma false complaint-ottun, te sale ami goda jattore hene protect guribonge? Ami goda jattore protect gotte gele amare alette protect gora puribo. Te senotte ei je false complaint goror, sunyange hinamai Dayinor ekko habi dange ligi di. Mui jara sign goror ei nojon manuj ebong tara pichedi jara agon, mui tomare ekkan hoda hobar sangor. Jiun sign goron siun moribakke. Jiune ligi no dedon, ligi dedon ba jiune hina sign gojje madon siune hono no moribak. Jiune iye gotton siune moribak. Senotte very, very careful. Te third example, icche hinamai Rup Singh Chakma biruddhe. Ekkan hinamai je Arunachal Pradesh Chakma Student Union-or president, ta faction-or president. Ta biruddhe false complaint gora oye. Ta complaint-an oi hinamai je first je section 182 je provision age, hi agede, siyot agede, any information which he knows or believes to be false. Ui jodi keu huyong utara, utara honde they know je hinamai illegal immigrant noi. Hitte tara application-ot lega agede Subansirittun ecchon, Debanottun ecchon, omuk jagattun ecchon. Ekkan adamottun arekkan adamot jana hono hinamba illegal immigrant noi. Te they know, admitted fact, tara siyen admit gojjon je tara complaint anot iun illegal immigrant noi. Karon illegal immigrant hodak tara holakkune o Bangladesh-ottun omuk jagattun, Pakistan-ottun omuk jagattun, Sri Lanka-ttun onno jagattun. Siyan do no hon, siyon. Te iyo do hinamai je Rup Singh Chakma case gora oye. Rup Singh Chakma olode hinamai te ikke hinamai hi obo? Noida dagede 1.5 bojor dhuri ne age. Te tui hoi paros, "Oh, I did not know." Hintu jodi siyan jodi tar rival faction organization-ottun de oi de oi, bhai, tumi do tare already suspension letter do. Tare CAG Gurgaon, tare hinamai expel gojje, socially boycott guribatte hinamai resolution pass gora oye. There are enough evidence on record. Public domain-ot age, jiyen noi je manuccho complain gojje, te hobor pai de, te Delhi-t age. Te Delhi-t thenei te hinamai hondokke guri hinamai, ei hi hobo, Bordumshat ta adamot jeinei je, Dharmapurot jeinei je, peace and tranquility August majot hinamai violate gore lodde. Absolutely false. Jurisdiction-o question age. Changlangor DC hono Papum Pare idu iggo manjore hinamai hi hobo? 107 or hinamai provision di no pare. Papum Pare DC de, iye Changlangor DC de, tar jurisdiction olode bana iye. Te manuccho tar jurisdiction-o bidire no thai, te hene dibo? Te senotte hinamai ami do siyanor ugure hinamai CDFI complain gojji. Mui je hodani je hobar sangor, ebong jiyan Chakma reporter-or maddhome mui hobar siyong, siyan olode very simple. Bohut Chakma sigon sigon bejalani guribatte jene je ei dhoronor complain authorities-unor use gurinei guri hinamai file gotton, personal score settle gotton. Sigon sigon jinis personal score settle ole do ami hobor no pebong, ami intervene no guri. Hintu siyan jodi jador question eje, siyan jodi amar constituent member-unor question eje, tumi ekkan monot ragiyo, siyan ami prosecute guri paribo. Ami prosecute hinamai ami nije nije guri no paribo, ba gora no puribo. At least edok gulon manobadhikarot ham gurir, amattun ettoman credibility age. Ami jodi injury suffer guri di oi, te sale ami National Human Rights Commission-ot jeinei je National Human Rights Commission-ottun instruction dinei di tomare prosecute gora bajei dibonge, jiune se dhoronor false complaint gora. Te sekke sebong tomare hon hinamai hi hobo officer-e bajai, hon Madhuballo dole dinei di bajai, se local level-ot forgery jinissan judo. Hintu organizational level-ot, ei dhoronor level-ot tumi jodi gorode oi, siyan alada. Injury shobdobo bujjo. Injury hono physical injury noi. Injury hono marine pidine noi. Ei section-o adare injury olode manuchore biruddhe jodi ekkan procedure initiate oi de oi based on false complaint, ei siyan olode injury. Mui hitte tare uttor di pedung, authorities-o idu. Ba authorities-o me hitte summon gotto iyan sign guribatte. Mui illegal immigrant noi, mui siyot jeinei hitte proof guri pedung. Siyan olode injury, not majje pitte guri. Te senotte hinamai jara ei false complaint goro, tara very, very careful. Unfortunate, mui je jinissan sunyong, siyan olode ei je SAFER president, SAFER general secretary biruddhe Dayonor ekko birat habidang, iyu Facebook-ot eje, iyot ebo, sibe bile hinamai te ligi di. Arekko gaonburo, jar biruddhe already forgery case age. Mui ekkan jinis hobar sang, siyan olode CCRCAP amolot 1991-ottun dhuri 2021 porjonto sekke tomar je dispute-tani age, siyeni settlement judo. Ar mui jekke ecchong, sekke dhuri se settlement-an judo. Hitte ami rules, regulation, procedure, justice system an hobor pei. Te ama biruddhe jodi hinamai hi hobo, oi de oi, ami siyen hinamai hi hobo, action lobo. Tumi hoyto question guri paro, to biruddhe do case gora oye, 107 o, EAC idu jene je jiyo, tui hitte action no loj? Sen action partially no longe olode mor inner line permit ot Diyun Changlang district noi olode. Sen computer-ot application-anot dole dale show no gore hini, sen application gotte hinamai ekkan mistake oi jiyedi. Nole mui siyanot guri lungun. Ebong se poredi je newspaper-ot hinamai article sappi, ebong jiyanot mui mone gorong mui injured oyong, mor reputation injured oyong, I have already taken action. Court-e already cognizance loye. Te senotte hiyo sene mone no gottok, tor injury oye, tui do action no nejaj, bagiguno ugure injury ole tui action nibi. No, no, no. Motte oleyo nim, manjotte oleyo nim, jiune mo loge ham goron, ar jadotte oleyo nim. Te senotte I want to be very clear ekkan jinis. False complaint jara goron, tomar facts, figures, ekka dole dale check gojjo. Icche je officer-un agon, siun hille no thebak. And by the time we start the process, siyan hinamai doge no ole se officer bo tenure siyot jeinei je saju jiyegoi. Sekke nuo officer ele hono tomare no bajebakke. Officer bo e baje patte noi di. Officer bo hitte baje no paribo, simple. Officer bo ona facts ani change guri no paribo. Te senotte tumi Hollongit jara scam-or accused agon, tarare ekka pijedi DC ode. Agedi DC bo idu hondokke access elo, ar ikke DC bo idu hondokke access age. DC bo to tarare dega otte dhorebo, FIR register gorana poredi. Te senotte jiune officer-or samsagiri gurinei guri, MLA unor samsagiri gurinei guri pallor ebong ei dhoronor false complaint goror, mor personal request olode tumi sini jodi stop no goro de, hoyto amar operate gotte osubide obo. Te amar jodi operate gotte oi, guri de oi de oi, ami sekke hinamai space an create guribatte ami appropriate action lobo. Ekhono porjonto hono intention noi, ei noi jone jiune complain gojjon ba Rup Singhor biruddhe complain gojjon. Hintu ei jinissan jodi bar bar repeat oi de oi, obviously we have to bring an end to that. Ar hi hojone jodi mone goron de, yes, ami hinamai siyan face gotte raji agi, te se challenge an do hinamai state government goda jonommo diye je. Te state government jodi ami se challenge an jodi address guri pari de oi, te arekko jodi state or samsa, state or dalal jodi add oi de oi, te siyan do hono additional problem noi to. It goes with the same process. Te je manuchchune, nijor manuchchune biruddhe complain goron, otoso nijor hinamai hi hobo jador ugure ottechar ole ekkan complain no guribak. EAC be idu, ADC be idu, DC be idu, Chief Secretary, Home Secretary idu jene je ekkan bor golai jore jene je hoda no hobakkoi. Nijo manuchchune ele do hinamai bapre, hinamai complain gotte de ekkore hinamai puro hinamai no saron. Te senotte mui icche presentation an iyot sej gurim with one hinamai hi hobo conclusion. Mui je hodan hobar sangor, please dole dale suno. Je khettun dhuri iggo manye authorities o idu complain gore, se khettun dhuri court e officer une, public servant une guriba, te se poredi judge o guribo, siyan sejona porjonto every stage ot tui jodi false evidence gocche oi, tui prosecute obe ebong punishment pebe. Tui jodi ainot clearly lega age, harore mrittu dondo dibatte jodi hinamai conspiracy goroj, tor sajayo mrittu dondo songsar obo. Hi hojone no bujor, no poror, ekkere hina newspaper-ot purisi, Teesta Setalvad, jibe manobadhikar kormi age, ta biruddhe ikke hi charge sheet lageyon? Tara ta biruddhe jiyen charge sheet lageyon, false evidence-or, siyen olode te hinamai je desor Prime Minister Amit Shah, Narendra Modi ji age, tare capital punishment dibatte je conspiracy gojje, siyen olode charge-an. Te senotte false evidence is a very serious charge. Tolettun hi hojone false evidence-or victim oni oi complain no goron, se jinissan alada. Hintu se jinissan edo bulon free run olode, ikkettun dhuri hono free run no obo ar. Karon jekke AAPSU idu jene je tumi complain guribagoi, ar jekke DC idu jene je complain guribagoi, se jinissani sekke do mada uguredi udi jai do. Ami do siyen hono lightly loi no pari na. Hille jodi AAPSU bo oni ene goroni di oi, goda Modokkonala hinamai ei hi hobo, attack goroni di oi, ba Modokkonala manuchunore displace goroni di oi, te siyenot bhuktobhogi honna? Bhuktobhogi do bek Chakma une obak. Mui do hobor pang, siyot tar har jaga age. Jiun hoyto physically present nei, tarar jaga age. Mui siun oide ekka request. Tumi siyot jene je tomar jodi jaga thai de, siyen hono illegal noi do. Siyeni no doriyo. Iggo manuj jodi Josnapurot tar jaga thai de oi, te Debanot jene je Chakmattun te jaga hini pare do. Josnapurottun hinamai te arokkan jene je hinamai te Oronyapurot jene je hini pare do. Shillong paharot jodi recognize oi de oi, je recognize siyot hini pare do. Ekkalan adamot arekko man adamot manuj jei pare do. Te ikke Modokkonalan ama adam hinamai hi hobo? Is a very recognized. Te siyot jodi mui jodi Arunachalor basinda ong, te mui jodi siyot jodi harottun jaga long de, ghor pada jaga, siyen hitte illegal? Siyen illegal noi. Te senotte jiune hoyto physically jei no paro, siyot tomar jaga jomin ago. Tumi no doriyo. Ekkan jagattun arekkan jagat Jana hono osubide noi. Toma idu hinamai hi hobo, je bohut manuj agon, including Subimal babu. Tara do Milanpur sinittun iyai, ikke present jaganot jiyot agon, siyot ecchon. Ete na tara gorani jalei didai. Te siyot eni settle nai, do hono illegal noi. Te ikke mor hintu Diyunot jaga age. Mui jodi arekkan jaga hinungo diye, siyen illegal noi. Tumi jodi dore dore thago, ei jigune bejal gotton, complain gurinei guri, sigune tomare hino domebak. Mui hongotte dome nw paribakke tara. Tumi jodi egottor oi di oi. Ebong se Modokkanala jagan bajebatte, recognize guribatte jiddur sombhob mui agong ebong mui gorongor. Te senotte jara picchedi ago, jara sidu hoito jaga thei pare, tomar attiyo thei pare, tomar gorbo manye, don't be afraid. Ekkan jagattun arekkan jagat. Ei je somajot je hinamai hi obo, osamajik manuchchune, jatdrohi, dej hinamai manuchchune nigili nigili, goda manuchchunore amare intimidate gotton, siyen saj guribong ami. Ekkore hongotte ami siyen saj guribong. False complaint gorle ami jodi bekkun egottor oi, ami iyunore prosecute guri paribong. Ebong hissu no lagibo. Hitte hissu no lagibo? Tara complaint ani hoi diye. Tara complaint ani ei hoi diye, complaint jini gojje tara sini false. Onno hono evidence no lagibo. Tarai tarar biruddhe witness obakke. Te senotte je mui je hodan hobar sangor, ain kanun no bujje gurinei guri. Hiyo jone jodi false complaint goronde oi, mo idu jodi hinamai se complaint ani ejede oi, CDFI idu ba hinamai sara idu, bai ami sekke hinamai NHRC idu appropriately jade baddo obo. Ebong ami ensure guribong, ami ensure guribong je siyanor hinamai, siyan ekkan false prosecution, ekkan birat manobadhikar violation. To jekke NHRC e jekke instruction dibo, Deputy Commissioner, Chief Secretary, police-unore ei case-an register goro, jiune false complaint goron, tarare hinamai gado bidire sumi thele nigile anibak. Ta senotte iyot ekkan jinis mone ragei. Dharmapurot last example on je ei Kantamuni babu, te ei Shanti Mohan, ar nangan huri pelung Shanti ar iye, arekjon age, ei hi hobo, jeme hakka age. Tar biruddhe hinamai complain gojjon. Complain an hi? Tara bile section 144 hinamai violate gojjon. Section 188 o under e hinamai proceeding suru gori diyon. ADC Sunny Singh jekke elo. Te section 188 without investigation to hene initiate guribe? Te Shanti Mohan jibe age, tar naman to hinamai tinano dara, tin dhoronor uri ecche. Legally to se tinno manyo biruddhe tui initiate proceeding goro. Ar tui jekke hinamai hi hobo section 184 jari gojjo, sekke to tara goro delak. You have to prove. Te siyanor hinamai je report NHRC makke makke no ejer hine, 6 tarik hinamai hi hobo, almost ek sapta poredi hinamai NHRC hoide either report an de, no ole personally summon gore. Te je jodi personally summon no oide, ta biruddhe contempt proceeding suru guri dibo NHRC. Please monot ragiyo. NHRC jekke summon guribo, se te exercising the power of civil court. Chief Secretary ole oi pebo, Foreign Secretary ole oi pebo, Home Minister ole oi pebo, Home Secretary ole oi pebo. Ar se judicial proceeding ki? Te tumi no bujje guri undermine no gojjo. Te senotte iyen last time mui ei jinissan hobar sangor, siyan olode ei dhoronor jodi false complaint Sara constituent ba even JAC constituent, tara biruddhe jodi hiyo jone jodi complain goronde oi, false complaint, se complaint-or information mo idu jodi ejede, I shall take action. Mui no sarim siyan. Hitte somajot besi hinamai hi obo, ussringkhol sikra diyede, ebong tumi ek dagi manye jiguno idu jado. Tumi hinamai local officer-un idu jo, tomar se student organization-un idu jo, AAPSU idu jo, siun hono moddhe di no ebak. Nobody will come. Nobody will come. Mo hodan simple. AAPSU ei no pare de. Suhas Chakma hotte ei no pare de. RPC iyano do mui bana ser oyonge hone hi gore. Appropriate jodi action lage do mui no lungun. And they cannot move an inch. Mui hono iyano bade no hongor. Supreme Court-or judgment hondokke guri hinamai implement gore ei non-state actor-unor loi, I know it. Mui just move no goronge. Karon siyen hinamai sidurot no jai hine manuchune gotton hine. Jodi proyojon oide, I'll take my action. Hintu je jinissan hinamai proyojon, once again hongor. Somajot Chakmaunore, Chakmai hinamai hi hobo, bipodot pelebatte ei dhoronor false complaint jodi large scale-e solede oi, siyen Sara member odok, JAC member odok, haro biruddhe haro jodi false complaint oide oi, jodi ama idu ejede oi, mo idu ejede oi, mui siyanot hinamai action lom. Mui mone hole se manuchchun loi disagree ong. Te beyond this, hinamai hi hobo, hille jodi haror biruddhe hono ekkan jodi ei bepare false complaint initiate oide oi, tumi sekke mane no hujo. Hitte manobadhikar kormir daitto olode manjor odhikar longhon ole siyot hinamai intervene gorana. To mor odhikar oleyo, longhon oleyo mui intervene gorong, manjor jodi odhikar oide oi, mui sekke hinamai hi hobo, iye gurim, intervene gurim. I just have to be lucky once. Mui jodi ekbar NHRC re complaint anot mui jodi convince guri parongge oi, sekke mui hinamai hi hobo, hissu gora potto na. NHRC will do its own job. Modokkon alat final judgment ette mor hono tenga poisa horoj gora no pore. Hardly hoito half a day goda case anot mui hinamai no pelam. Goda case an guri donge, modokkon ala case an, mui ada din no pelam. It means I have not spent more than hinamai hi hobo, 4 hours, working hours. Mui hoito phone gojjong, iyen gora bajodong, uyen gora bajodong. Mui nije 4 ghonta ugure hinamai horoj no gorong. Ja comments dibar elo, siyeni hinamai hi hobo, email e de oye, ar jiyeni dibar elo, hoito jade mo staff jade hinamai diji. Te senotte mui hongor once again, judi ei dhoronor guri false complaint ei thaide oi, hon stage-ot poror, hon stage-ot se false complaint an duon, hon stage-ot false evidence duon. Manje judi siyeni no san, hono issue noi. Hintu manje judi siyeni san, it can be a serious offense. Ebong court-e honodin no saribo. Ta tumi je officer-un idu jor, tarayo force bakke action lode. Ebong tumi siyen judi hinamoi iye oide oi, tumi siyen sede pariba. Te senotte request olode, iyen oporadi, mui aja gurim, ei dhoronor false complaint no gojjo. Otherwise false complaint gurinei guri, tumi iyen mone no gojjo, ami Arunachalotte, amar local hinamai Singpho Student Union agon, amar ukil agon, amar Tangsa Student Union agon, amar siyune baji no paribak ki. NHRC jekke intervene guribe, siyune baji no paribak ki. Court-ot gele NHRC pradhanno paide. Haron sibe ekko independent institution constituted by parliamentary act. Te senotte sekke hiyo jone baji patte na. Te local je AAPSU phone noi, ei Singpho Student Union, Tangsa Student Union, ei yen loi tumi je pallo, sini ekka pallana bondo gorle hinamai gom obo. Otherwise, hinamai hi obo? Chakma une tumi je ho, icche hinamai. Iye division-or question noi. Manuchunore false prosecution otte bajebatte iyeni gora puribo de. False complaint hinamai gorana hinamai. Arunachalot jodi bondo no oide oi, goda Arunachalo manuchune eke oporor biruddhe false complaint guri guri theba. Te senotte siyeni repeat no oi para guri ainno bujei dibatte hotte. Ainno bujei dibatte ebong hi hi option age siyeni. Te hoito manye mone goronde siyeni noi. Sidikke guri NHRC act no guribo, no. Onno jonotte no guri pare bote. Ami convincing case jodi banei pari de oi, NHRC hoito amatte guribo. Ebong bohut case age, jiyeni ure NHRC hinamai appropriate, hinamai action loibo. Te iyen honi hoi mui iyot sej golung. Thank you.